ölkənin elmi-mədəni paytaxtı sayılan Sankt-Peterburq şəhərində Rusiyanın məşhur İslam mütəfəkkiri Musa Cəlullah Biqiyevin xatirəsinə həsr olunmuş İslam marifçiliyi üzrə beynəlxalq konferans keçirildi. Dünyanın bir çox yerlərindən qonaq toplamış bu elmi konferans 3 gün müddətində davam edəcək. Sankt-Peterburq şəhərində 21-ci əsrdə İslamı fikir, ənənənin və yeniləşmənin vəhdəti mövzusunda elmi nəzəri konferans keçirildi. Rusiya Müsəlmanları Ruhani İdarəsi, Ümumdünya Müsəlman Alimləri Birliyi və Beynəlxalq Əli Mustafa Universitetinin təşkilatı dəstəyi ilə keçirilmiş konferansda Müsəlman Alimləri Birliyinin baş katibi Əli Muhiyyiddin Əli Qaradağı, Əli Mustafa Universitetinin sədr müavini Ayətullah Muhammed Həsən Məhdəvi, Rusiyanın baş müftüsü Şeyh Ravil Qaynuddin, Volqa boyu məntəqənin baş təhsil müəssisəsi olan Kazan Dövlət Universitetinin rektoru və s. alimlər iştirak edirdi. Я думаю, на этот вопрос я могу очень конкретным примером показать. За столом президиума у нас сидят и представители суннизма, и представители шиизма. И российский муфти, он пригласил в Россию, в Санкт-Петербург, генерального секретаря Всемирного союза исламских ученых, которые объединяют и суннитов, в том числе и шиитов, а также страну, как Исламская республика Иран, с крупнейшими учеными аятоллами, они приехали к нам в лице руководителя делегации, это уважаемый проректор университета Аль-Мустафа. Означает, что вот я как муфти не разделяю наших мусульман на суннитов и на шиитов. Я разделяю позицию, которую определил сам Господь Всевышний Аллах. «Иннамаль му'минуна ихва». «Истинно верующие братья», сказал наш Господь. Исходя из этого, если мы верующие, если мы уверовали в нашего Аллаха, если мы уверовали в Творца, и который ниспослал нам священный Коран, если мы уверовали в посланника Аллаха, в его праведных халифов, и придерживаемся сунну посланника Аллаха, то тогда мы являемся верующими братьями. И верующие братья, как призывает нас Аллах и его пророк, «Фаашлиху байна ахавайкум» – «И оздоравливайте и укрепляйте связи, братство, мир между вами». Вот мы стараемся укреплять связи, мы стараемся укреплять братство между нашими конфессиями, как ислам суннизма и как ислам шиизм. И в этом, хвала Всевышнему, у нас есть большие успехи. Мы, мусульмане, сунниты, мусульмане, шииты, все вместе молимся в одной и той же мечети, вместе проводим наши праздники, вместе проводим наши конференции, все мероприятия. И то, что искусственно хотят разделить на Ближнем Востоке, Аравийском полуострове наших братьев, это тоже большая политика. Я уверен, мусульмане, они не должны поддаваться провокациям, они должны вести диалог и сотрудничество во благо жизни, которая дана Всевышним людям на земле, человечеству. Я уверен, и Исламская Республика Иран, и Ирак, и Йемен, и другие страны Персидского залива, они найдут взаимоприемлемые решения, они остановят кровопролитие, так как ведущие страны, кроме Америки, я не слышал от Америки призыва остановить кровопролитие, но такие страны, как Российская Федерация и Китай, они призывают остановить кровопролитие, сесть за стол переговоров и все конфликты решать дипломатическим путем. Я поддерживаю вот такую позицию нашего президента.
Konferansda çıxış edən alimlər İslam elminin dünya sivilizasiyasına verdiyi tövhələrdən danışdılar. Çıxışçılar müasir bəşəri inkişafının kökə etibarı ilə məhz Quran-ı Kərimin müqəddəs dəyərlərinə sökəndiyini qeyd etdilər. Quran-ı Kərimin və dini elmlərin əsaslı öyrənilməsinin vacib olduğunu söyləyən natiqlər bu sahədə müxtəlif məzhəblərin birgə çalışmasının zəruriliyinə işarə etdilər. 21-ci əsrdə İslamı fikir, ənənənin və yeniləşmənin vəhdəti konferansında məruzələrlə çıxış edən alimlər, sonrakı günlərdə yerli müsəlman ruhaniləri üçün keçirilən təkmilləşdirilmə dərslərində mühazirələr oxudular. Onçə ki, dərin mütəmər, ما دنبال میکنیم با توجه به موضوعی که برای این منتدا و مؤتمر در نظر گرفته شده موضوع وحدت امت اسلامی هست و موضوع ارتباط بین گذشته و حال در موضوعات عقلی و فلسفی و کلامی که در حقیقت ما با تکیه بر میراث گذشته عقلی و کلامی که داریم بتوانیم این تطرفات و این تکروی ها و این حرکت های طائفی که در میان مسلمان ها متاسفانه با دسیسه دشمنان اسلام گسترش پیدا کرده اینها رو باش مقابله بکنیم و ملت اسلام از هر مذهبی که هستند پیرامون یک کلمه گرد بیان و جمع بشن و اون کلمه امت واحد است تا بتوانیم دشمنان اسلام رو از ترفندهای نابخردانه‌ای که دارن مأیوس کنیم خیال معزن سحر بین اخاق تلویزیاسی سانکت پترزبورگ